Imaginez une rue silencieuse plongée dans une obscurité paisible. Les maisons sont belles, leurs jardins parfaitement entretenus. Mais derrière cette façade de tranquillité, il y a un secret qui n'attend que de sortir, au grand jour. Au numéro 14, il y a un jardinier. Personne ne connaît vraiment son nom. Il est toujours là, tôt le matin ou tard le soir, les mains plongées dans la terre, son visage caché sous un vieux chapeau. Ses gestes sont méthodiques, presque obsédants. Le sol, il le retourne sans relâche, comme s'il y avait quelque chose à y cacher ou à y retrouver. Ses voisins l'admirent pour son travail. Un homme si gentil, si discret, disent-ils. Mais personne ne s'aventure vraiment chez lui, parce que son jardin est différent, si parfait, trop parfait. Il n'y a jamais de mauvaises herbes, jamais de taches sur les feuilles. Et puis, il y a les disparitions. La première, personne n'y prête attention. Un voisin disparaît, puis un autre, sans un bruit. Les policiers viennent, interrogent, mais ils ne trouvent rien, à part des fleurs qui poussent d'une façon étrange, comme si elles suçaient la vie de ceux qui ont disparu. Et il y a cette rumeur qui se propage tout bas dans le quartier. Le jardinier sait quelque chose, il a vu des choses, mais personne n'ose en parler à voix haute, parce qu'on a peur de ce qu'il pourrait être, ce qu'il pourrait faire. Un soir, un jeune garçon, curieux comme tous les enfants, décide d'aller jeter un œil. Il a vu le jardinier entrer dans son cabanon et il n'a pas vu ressortir. Alors il s'approche, discrètement, comme un chat. La porte du cabanon est à peine entr'ouverte. L'odeur, une odeur de terre humide et de quelque chose de plus âpre, de plus métallique. Il se penche, tente de regarder à l'intérieur, et c'est là qu'il le voit. Le jardinier. Il n'est pas en train de jardiner. Non, il est accroupi, en train de creuser, de manière frénétique, de manière presque animale. Il n'utilise pas une pelle, non, mais ses mains. Il creuse la terre comme s'il voulait atteindre l'âme même de ce sol, comme s'il voulait y enfouir quelque chose. Le garçon se fige, ses yeux s'écarquillent en voyant le visage du jardinier, pâle, éclairé par la faible lumière de la lampe. Un sourire étrange, terrifiant, se dessine sur ses lèvres. Le sourire d'un homme qui ne se contente pas de cultiver des fleurs, mais des secrets qu'il cache à tout prix. Et alors, l'enfant le voit. Dans la terre, des formes, des objets, des corps cachés là, sous les racines, là où personne n'ose chercher. Il essaie de reculer, mais il est trop tard. Le jardinier l'a vu. Ses yeux se fixent sur lui, pleins de haine.